So far na pa no kay tapi di man sila negotiation i amo se hopefully pwede sila kabael negotiation na reorganization del mga committees na konseho.